pa nos tambe. I e propósito di e mensahe ei tabata pa duna kada kristian seguridat. Konfiansa, fortalesa ku Hesus ku a bin na mundu, Hesus ku a muri den e krus di Kalvario, ku Hesus ku a lanta fo'i di morto, e tin e dominio, e tin e kontrol, e tin e señorio. I el a bisa Juan, No wori, Juan, mi lo bai hiba boso un dia serka mi. No wori, Juan, por ta bo ta bibando un momento difísil, Pero bo lo bai tin un mañan mihó. I ruman, esei tambe ta nos konfiansa. E mensahe ei tambe ta pa iglesia. No tene miedu, konfia, tene seguridat. Ami ta Dios, ami ta esun promé i ami ta esun delaster. Ami ta esun ku a muri, pero ami ta esun ku awo ta biba i mi ta biba pa semper. Esei ta e konfiansa di iglesia di Señor. E Dios ku nos tin ta Señor ariba shelu, ariba tierra, pero tambe e tin kontrol di tur kos, ruman i amigo. Gloria na Dios! Ban bisa gloria na Dios! Den e vers diesun. E ta bisa, Ey, Juan, laga iglesianan di Asia komprondé tur e siñansa aki. Tur kos ku bo ta wak, laga nan komprondé. Den e bers 12. Mi a bira pa mi mira ken a papia ku mi, i ora mi a bira, mi a mira shete kandelar di oro. Juan a bisa, Ma wak ken a papia ku mi? Ken ta hala mi atenshon? I ora el a bira pa wak ken a papia kuné, tende bon, mi a mira shete kandelar di oro. I meimei di e kandelarnan mi a mira un ser ku aparensia di hende. E tabata tin un paña largu bistí ku tabata yega te na su pia i na su pecho e tabata tin un faha di oro. Ban sigui please. Dieskuater ta bisa, E kabei riba su kabes tabata manera lana blanku, manera sneu. Su wowonan tabata bria manera kandela. Su pianan tabata lombra manera bròns den un krosèt i su stèm tabata sona manera un avalancha di lamá. Dieseis, Den su man drechi e tabata tin shete strea. Un spada skèrpi ku ta kòrta na dos banda tabata sali for di su boka i su kara tabata bria manera solo di mèrdia. Ruman i amigo, Juan a wak, el a bira pa wak Ken a papia kuné? I ora el a bira, el a wak un personahe i el a hasi un deskripshon di dje di un forma maraviyoso. Juan a wak i Juan a bisa, Wow! Ki sorto di personahe aki e ta? Pero ruman, despues di Juan a wak e personahe ei, e berge shete ta bisa, Ora mi a mir'é, mi a kai manera morto na su pia, pero el a pone su man drechi riba mi i bisa, No tene miedu, ta mi ta esun promé i esun di laster. Ruman, despues ku Juan a wak ken a papia kuné, el a el a kai man'é morto. El a keda spantá. Ki sorto di personahe aki e ta? Si nos ta bai den e momento ei, ruman, Juan a wak un obra maraviyoso, algo grandi. Algo ku el a keda, el a keda spantá, el a bisa, Nunka m'a wak un personahe asina. Anto, el a kai man'é morto. Pero Hesus, ku tabata e personahe, el a bisa, Juan, no tene miedu. Juan, tene konfiansa. Juan, kita bo pensamentu di tristesa, di doló, di preokupashon. Si bo ta muri kinan na Patmos, no wori, Juan, pasobra ami ta Señor, ami ta esun promé i ami ta esun delaster. Esei kier men ku Hesus a tuma e señorio i a bis'é, Juan, Juan, no wori. Tende bon, Juan, no tene miedu, ami ta esun promé. Ami ta esun delaster, Juan. Si m'a bisa bo ku mi tin un promesa pa bo, Juan, mi lo bai kumpli ku nan. Ruman ku ta akinan awe mainta, e palabranan ei tambe ta pa nos. E ta e doño di tur kos. E ta esun promé, pero e ta esun delaste. I e kier bisa iglesia di Señor, No tene miedu si tin problema, si tin situashon, si nos ta pasa momentonan difísil, si nos a eksperensiá algun prueba. Dios ta bisa, Ey, para firme, permanesé, ami tin e señorío di tur kos. Amén. Mi no sa si boso por bisa gloria na Dios. Juan, no tene miedu. Iglesia di Aruba, no tene miedu. Ami ta esun promé i ami ta esun delaste. Mi tin e señorío di tur kos. Amén. Vers 18 ta bisa. Esun bibu. Mi tabata morto, pero awor mi ta biba te den tur eternidat, i mi tin yabi di morto i di reino di morto. Ruman, Hesus a bisa Juan, Juan, no wori. Señor, pero, pero si nos ta lesa den e, e promé versíkulonan di e kapítulo uno, el a bisa, Mi tabata den isla di Patmos dor di bira un bon kristian, un bon siguidó di Kristu. Por ta Juan a bisa esei i e ta mustra su doló, su tristesa, su preokupashon, pero Hesus a bis'ele den e bers aki, bers diesshete, el a bisa, diesocho, please. Juan, mi ta esun bibo. Mi tabata morto, pero awor, kiko el a bisa Juan? Mi ta biba te den tur eternidat. Mi ta biba te den tur eternidat, Juan. No wori. No wori, Juan. No wori, tene konfiansa. Ruman, e propósito di Hesus tabata pa mustra Juan e señorío ku e tabatin den tur kos. Amén. Juan no tene miedu, mi, mi ta biba de te den tur eternidat. I tende bon, el a bisa Juan, Juan, mi tin yabi di morto i di reino di morto. Ruman, ken por drenta esun ku tin e yabi? Ruman, bo sa kiko Hesus kier bisa Juan? Juan, no wori, mi tin e control di bo bida, di bo morto, di tur cos, di bo eternidad. Awe y mañan bo ta den mi man. Iglesia di Señor na Aruba, den Aruba, tende bon. Nos Dios tin e control di tur con nos problema, situacion, dificultad. Ora nos ta yora, ora nos tin algun preocupacion, Dios a bisa, No wori, mi tin e yabi. Bo bida, bo situacion, bo problema, e si bo ta muri, no wori, mi tin e control di tur cos. Esei tabata un palabra pa Juan, pero ruman, e ta den ultimo buki di Beibel pa mustra e señorio di Cristo i e victoria di dje den tur e situacionnan dificil. Amen. E vers cu ta sigui ta bisa, vers diesnuebe. Skibi loke bo a mira, loke tin awo i loke lo sucede despues. Ey Juan, tuma nota di e kos ku bo ta wak awo i e kosnan ku lo bai sosodé despues. Ruman, e buki di Revelashon, tur e buki di Revelashon ta pa Juan mustra na iglesia, pa kada ruman di iglesia, kada persona ku ta sigui Kristu, kada persona ku ta yu di Dios. E propósito di buki di Revelashon ta kita e velo. Move e velo i mustra ku nos tin un mañan mihó, ku nos tin speransa, ku nos tin un futuro glorioso, ku nos tin un bida eterno, ku pa kada un ku ta kana ku Cristo Hesus e no ta perde su tempu, bo no ta perde bo bida, Si bo ta bini iglesia, bo ta adorá Dios, bo ta yu di Dios, bo ta para firme i bo no ta partisipá di mundu, Dios ta bisa den buki di Revelashon, No wori, no tene miedu, bo ta paga un preis pa sigui pa kana tras mi, pero no wori, ami tin e kontrol i mi lo bai duna bo konfiansa, seguridat, tene konfiansa di bo bida eterno. Ruman i amigo, esei ta e propósito di buki di Revelashon, mustra e gloria di Hesus, mustra e señorío di Hesus, mustra e mahestad di Hesus. Amén. Si nos ta sigui un tiki mas dilanti, den e capítulo dos i capítulo tres di buki di Revelashon, bo lo bai haña Nos ta haña e mensahe di Jesucristo na e shete iglesianan di Asia Menor. I den kada mensahe ku Jesus a manda pa iglesianan di Efeso, di Esmirna, di Tiatira, di Laodisea i kada un di nan di Pérgamo, den kada mensahe Jesus a mustra su señorio. Pasobra Hesus, kada mensahe tabatin al ménos kuatro punto. E promé punto tabata Hesus a kumindá iglesianan di e lugá. Di dos, Hesus a rekonosé e obranan bon di iglesia unda el a manda e karta ei. Di tres, Hesus a manda un eksortashon pa nan. I di kuater, Hesus a manda un mensahe, un invitashon pa kambia su bida i koregí tur kos di nan. Si nos ta wak esei, Hesus, ora el a kumindá, Hesus a presentá i el a bisa, Ami ta esun ku tine kontrol. Ami ta esun ku ta doño. Ami ta esun ku ta e rei. Ami ta esun ku ta doño di bida i morto. Ruman, den tur e mensahenan den e kapítulo dos i tres di buki di Revelashon pa e iglesianan di Asia, Hesus a laga nos komprondé su grandesa, su poder i su señorío. Amén. Gloria na Dios. Si nos ta sigui den e capítulo kuater di buki di Revelacion, e Juan a wak, el a haña e vision celestial. Esei kier men Juan a wak algo maravilloso. No lubida e buki di Revelacion tabata algo pa Juan wak, experencia, pero tambe pa tuma nota pa laga iglesianan di Señor comprende kico lo bay sosode den futuro. Y Juan den e momento ey el a wak e shelu y tur cos den dje y den e capitulo cuater y cinco di Juan, di Revelacion, sorry, Juan a wak diferente momentonan den e shelu. I Juan a wak un trono. E ta papia i el a wak den e den e shelu un trono. I el a wak ku den e trono ei tabatin uno sentá ariba dje. Amén. I Juan a wak ku Un banda di dje tabatin bintikuater ansianonan. Juan a wak ku na mesun kuadro ku el a wak e e kos ku el a wak, el a wak e angelnan ku tabata dilanti di e trono. I den mesun momento Juan a wak tambe sernan celestial cu tabata den e momento ey, y Juan a keda spanta y el a bisa, Wow! Pero el a wak e vision ey, y Juan a bisa, Hey, i ora m'a wak esei, un angel a bin ku un royo den su man, i el a bisa, i el a puntra ken ta digno di tuma e royo aki, i nos no, mi no por wak niun hende. I Juan a bisa, Mi tabata tristo pasobra niun hende tabata digno den shelu di tuma e e buki, e royo ku tabata den man di esun ku tabata sintá den e trono. Pero di un momento pa otro, meimei di e trono, un kordero mane un lanchi a sali fo'i di e lugá, i el a a tuma e buki, e royo fo'i di man di e kordero, i el a bisa, Ami ta digno, ami ta doño, ami ta reklamá esaki, ami kier laga boso komprondé, ami tin e kontrol, e poder pasobra Ami a muri pa boso. Gloria na Dios. Ruman, esei tabata tur e vision ku Juan tabata wak den e buki di Revelashon. Asina mes ta sigui ku e kapítulo seis, shete, ocho, nuebe, dies. E ta mustra e señorío di Cristo pasobra den e capítulonan ei e ta laga nos comprendé e señorío di Cristo ora e ta habri e seyonan, ora e ta laga e kopinan di ira di Dios ariba mundu, ora trompetanan ta zona, e ta mustra e poder, e grandesa i e señorío di dje. Ruman i amigo, Asina ta transcurrí tur e buki di Revelacion. E ta mustra e poder, e grandesa i e señorío di Jesucristo. Hopi hende no ta lesa buki di Revelacion i hopi hende no ta comprendé, pero ruman, e buki di Revelacion ta un di e bukinan mas importante pa abo i ami por les'é. Pero nos mester les'é ku un un komprenshon hopi kla di dje. E no no keda, Pastor, ma ma espantá ora m'a lesa un bestia ku ta sali fo'i di lamá i e ta kana i e tin dies kuerno den su kabes i i hopi hende. No, ruman, E buki di Revelacion, henter e buki, tin un propósito, duna forsa, fortalesa, mustra e grandesa, e señorío di Jesucristo, cu e tin e control. I ruman, mi kier finalisá bisando un cos, e Bijbel ta cuminsá cu e buki di Génesis, berdad? Tin, tin 66 bukinan. Despues, ora mi lo bai siña boso over di buki di Revelashon, mi lo bai drenta un tiki mas dip den e puntonan aki. Pero ruman, Beibel tin 66 bukinan. Pero Beibel tin un historia so. E historia ku Beibel ta konta fo'i di Génesis te na Revelashon ta E redenshon, e viktoria, el a kuminsá den Génesis laga nos komprondé kon e hòmber a bira pikadó, kon e hòmber a pèrdè su salbashon, kon e hòmber a pèrdè e komunion ku Dios, kon e hòmber a haña morto. Pero den buki di Revelashon, ruman, Beibel a kuminsá laga nos komprondé kiko e hòmber a pèrdè, kiko a sosodé ku mundu, unda tabata e frakaso di mundu, pero e buki di Revelashon ta ta laga nos wak un vishon diferente, un kuadro diferente, un obra diferente. E velo a wòrdu kitá i a mustra ku e hòmber ku a pèrdè su su oportunidat Den buki di Génesis, den buki di Revelashon, el a wòrdu hañá salbashon, el a drenta na Reino di shelu. E e mundu ku tabata pèrdí, Revelashon ta laga nos wak un tera nobo, un shelu nobo, un bida nobo. Ruman, Génesis a laga nos komprondé e diabel ku poder i dominio ariba hòmber, pero e buki di Revelashon, Dios ta laga nos wak un diabel ku ta ku a wordu atá pa mil aña, ku a wordu Hesus. Hesus a bentá den e lugá di Hades i morto. Ruman i amigo, Revelacion ta laga nos comprendé, Iglesia di Señor tin speransa. Pa Iglesia di Señor hay un oportunidad maravilloso. Pa Iglesia di Señor hay un bida mihó. Pa cada un cu ta cana cu Cristo Jesús hay un bida eterno, hay un futuro, hay un cielo nobo, hay un tera nobo, hay un encuentro cu Jesús, hay una eternidad con Él. Ruman y amigo, nos tin un bendicion cu e señorío di Cristo ariba tur cos. Ban finalisa, ruman y amigo, reflexionando bao e topico di señorío di Cristo. E ta doño di tur cos. E tin e control di tur cos. Y si abo y ami nos ta priminti pa e tin e señorío di nos bida, e ta bisa nos, No worry. Por ta bo mester sufri, por ta bo mester yora, por ta algun hende lo bai bira lomba pa bo ora bo ta cristian, ora bo ta cana cu mi, pero no worry. Tambe mi tin e señorío den den tempu pasá, pero mi tin e señorío di loke lo di e kosnan ku lo bai sosodé e dia di mañan. I no wori, boso tin speransa, pasobra mi tin señorío, e ta bisa, ariba den shelu, ari abou den tera, i mi tin señorío ariba diabel, ariba weste na weste celestial, i kosnan di mundo di piká, i kosnan di morto. Ruman, e tin e control di tur cos. Ruman y amigo, abo y ami nos tin un mañan mihor. Mi kier invita boso para firme den Dios, permanece den Dios, confia den Dios, no cala atras, no bira atras, no bira na un banda, no no wak bek, no bolbe bek, no ruman, Para firme i sigui kanando firme ku bo speransa den Kristu Hesus, pasobra nos tin un salbashon asina grandi i asina bunita ku Kristu Hesus. Ban duna un aplauso pa Señor. Bati bo man i duna un aplauso pa Señor i bisa Dios danki pa e salbashon aki. Mi kier bo gloria. Bisa Señor. Mi mester Ruman bo bati bo man i bisa gloria. Señor danki. Menos di mi i mas di bo. Danki pa bo laga Mi mi sa tin e kosnan ku lo bai bin mester. pa mi Señor. Mustra mi bo gloria. I bo poder. Menos di mi, mas Menos di di bo. mi i mas di bo, mi tin mester. Ruman, nos tin Ma kosnan purba grandi. hopi riba mi mes, Bo tin un pero e futuro. dolor a permanesé. Ma realisá ku abo so por da mi e berdadero amor. Ma purba hopi riba mi mes, Konfia den pero e Dios. dolor a permanesé. Ma realisá ku abo so por da mi e berdadero amor. Bisa Señor danki. Konfia den dje, ruman. Kana kuné. Laga bo bida den su man. Nos tin kosnan glorioso. Konfia den Dios. Ruman i amigo, konfia den dje. Nos lo bai wak e gloria di Dios. Aleluya. Amén, amén, amén. Sera bo wowo i bisa Dios danki, danki Señor, danki. Oh, danki Dios, danki pa bo señorío, Señor. Yuda mi, Señor, pa mi por laga mi bida bou bo señorío, Señor. Pa no tin problema pa obedesé, Dios. Pa kana manera bo kier, Señor. Pasobra bo ta Señor di mi bida, pero tambe bo ta Señor di eternidat, Señor. E mañan di nos ta sigur bou bo señorío, Dios eterno. Yuda nos. Bendishoná bo iglesia, Señor, duna forsa, fortalesa den tur momento, Señor. Yuda nos pa nos por kana firme, Señor, pa no bolbe bek, pa para firme den nos fe, nos konfiansa, Señor, den nomber di Jesus. Amén i amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Rumannan ban bisa, gloria na Dios. Gloria na Dios. Dios bendishoná kada un di boso, rumannan. Danki, danki i semper konfia den Dios. Dios bendishoná kada un di boso.